Суруйааччы, кэпсээнньит, драматург, тылбаасчыт Николай Алексеевич Габышев кэпсээннэрин истиҥ. Таня кэпсээнэ Мин эйиэхэ тугу да кистээбэккэ кэпсиэм, кимиэхэ да кэпсии иликпин. Ол онтон сүрэҕим ордук ыалдьар быһыылаах, баҕар кэпсээтэхпинэ кэҥиэм. Эн миигин дьоло суох дьахтар дии санаама, эн биһиэхэ олордуҥ, биллиҥ, бука мин дьоллоох буолуом. Дьол аастаҕына күндү. Оттон субу олорон хайда билиэҥий дьоллооххун, Дьол диэн тугуй? Үксүгэр эмискэ көмүс ыраҥ туолуута, кэрэ ааспыты ахтыы эбэтэр кэлэри күүтүү, эрэнии. Мин эйиэхэ үрүҥ көмүс хатыҥ туһунан кэпсиибин. Ол аата кини туһунан, Костям туһунан. Бастакы көрсүһүүбүн умнубаппын. Истэрим кини кэлбитин. Кыһамматаҕым билбэт уолум буолан, ынах луохтуура диэн ааттыыллара ветеринар үөрэҕин бүтэрбитэ. Арай биирдэ сарсыарда эрдэ маҕаһыыҥҥа баран истим. Саас этэ, хаар бүтэн турара. Дьыбардаах сарсыарда. Хаар күлүмүрдүүрэ, үп-үрүҥ кыырпахтарынан оонньуура. Өрөбүл күн дуу, ханнык бырааһынньык эбитэ дуу, мин киэргэммит этим. Ити 1940 сыл саас буоллаҕа. Оччоҕо муодаҕа киирбит кылгас плюш соннооҕум, уһун бытырыыстаах үрүҥ солко саал былааттааҕым. Бэйэм да хоп курдук этим эдэрбэр, киһиргээн эппэппин, дьүөгэлэрим этэллэрэ, бэйэм билэрим. Дэлэҕэ да түүн орто ис ырбаахыннан тура ойон чүмэчи уматтан сиэркилэҕэ көрүнүөм дуо? Киэмсик эбиппин, билигин күлэ саныыбын. Уулуссаннан иһэбин сарсыарда, арай «Оппа, оппа-найаат» диэн саҥаны истэбин. Олбуор иһин эргиллэн көрөбүн. Киһи күлүөх буола турар, туруусуктаах, сыгынньах, атаҕар хаатыҥкалаах, хаарынан сууна дайбана хан турар, этэ барыта быччыҥ. «Уой, сааппат да» диэбиппин кулгааҕым эрэ истэн хаалла. Уол күлэр, хаһыытыыр: «Үтүө сарсыарданан кыраһаабысса, аатыҥ кимий?» Булуоҥ суоҕа диибин, кыыһырыах тустаах этим да, кырасаабысса буолбутум миигин арыый сымнаппыта. Таҥын-таҥын диэт, мин ааһа турбутум. Эйигин булуом, диэбитэ уол. Ол Костя этэ. Мин Костям. Эн саастаах киһи олус эдэр дьон тапталын билэр буоллаҕыҥ, оонньууга маарынныыр оҕо саас таптала. Ийэм ыалдьан, мин ол сыл ыанньыксыттыырым кыһалҕаттан, оччоҕо биһигини сэнииллэрэ, күлэллэрэ саах күрдьээччи диэн. Костя биһиги фермабытыттан арахпат буолта. Сүбэлиирэ, сүөһүнү эмтиирэ, ынах төрүүр кэмигэр хотоҥҥо хоно сыһара. Кини ураты киһи этэ. Эмиэ да оҕо, эмиэ да өйдөөх, билиилээх, кыра уҥуохтаах, дьарамай хара сирэйдээх буолан, кыргыттар кинини күлүү-элэк оҥостоллоро. Хара уол диэн хос ааттыыллара. Костя хара көмүс буолабын диэн күлэн тииһэ килэйэрэ, бэйэтэ тото элэктэһэрэ, ыстырыыстаһара. Миигиттэн эрэ кини толлоро, иккиэйэх хааллахпытына саҥата суох олорон хаалара. Таптыыр киһи бэйэтин тылын эрэммэт, «Чэ, суруспуппут, таптал тыла сурукка бастаан этиллибитэ, хатыҥ чараҥҥа болдьоһон, сиэттиһэн хаамарбыт. Мин соруйан хойутаан тиийэрим, арыт букатын барбатым. Биһиги кыргыттар уолаттары муҥнуурбутун таптыыбыт, ону кинилэр кэлин ситиһэллэр. Костя уратыта диэн тугу эмэ соһумары оҥорорун таптыыра. Ыттаах этэ, ураанньык диэн. Онтон велосипеды соһорго үөрэппитэ. Көрөҕүн, уулуссаннан Костя велосипедка олорон иһэр, быалаах ыт кинини соһор. Оҕолор үөрүү, айхал бөҕө. Өрүс эстиитигэр биһиги үрэхпит урут мууһун ыраастыыр. Саамай муус хамсыыр үгэнигэр Костя үрэххэ үөһэ тахсан, улахан мууска туран гармошканнан оонньообутунан дэриэбинэ анныгар кэлэр, муустан мууска ыстанан биэрэккэ тахсар. Икки саас итинник харса суох быһыыламмыта. Миэхэ биирдэ сайын бэлэх аҕалла. Өрүс тааһын, көннөрү төгүрүк таас. Остуолгар уур, миигин саныыр буол диир. Мин күлбүппэр сонньус гыммыта ыллаҕым дии. Ол таас билигин да дьааһыгым түгэҕэр баар. Күнүс оҕонон сурук ыытар, долгуйабын, кистиибин, дьиэ кэннигэр саһан тахсан, титирэс илиибинэн арыйан ааҕабын. Киэбиримэ Таня, ууруубун диэн баран, илии баттаан адаарыппыт буолар. Биирдэ куораттан. Киниттэн сурук туттум. Үөрдэҕим дии, арыйдым. Алта улахан лиис. Лиис ахсын биир тыл. Таптыыбын, онон бүтэр. Биирдэ ыраах өр буола бараары туран эттэ: «Сурун эрэ, тугу? Сурун, уон чаас 11 мүнүүтэ киэһэ диэ. Тоҕо суруйабын? Айдаарыма, суруй, сип-сибилигин быһаарыам. Өйүүн лоп-бааччы уон чаас 11 мүнүүтэҕэ эн ыйы көрөөр. Мин эмиэ ити кэмҥэ харахпын ыйга хатыам, ол курдук эн биһикки харахпыт биир кэмҥэ ыйга көрсүһүөхтэрэ. Таптал радиота буолуо. Трактор алдьаммыта, саҥа трактор. Таах турар, Костя көрдөһөн ылан тракторы өһүллэ үрэйдэ, бириһиэн тэлгэтэн, бары чааһын тус-туспа ууран ыраастаата. Кинигэнэн тэҥнээн көрөр. Үс хонон баран Костя ол тракторы хаамтаран, бааһынаҕа таһааран биэрдэ. Хайа баҕарар чаһыыны өрөмүөннүүрэ, босхо, патефона эмиэ. Ким өһөс, ол кыайар диэн өс номохтооҕо. Киэһэ хоспор кинигэ ааҕа олоробун, түннүгүм сабыылаах, эмискэ түннүк тааһын иһиллэр-иһиллибэт ким эрэ тоҥсуйар. Көрөбүн, быыһым үрдүнэн үрүҥ кумааҕыга плакат көстөр. Таҕыс, киинэҕэ билиэт баар. Мин албаһыран тахсабын. Ийэм киинэҕэ эрэйинэн ыытара. Ийэм миигин кытаанахтык ииппитэ. Ол иһин Костя толлон миэхэ дьиэбэр ый баһыгар, атаҕар сылдьара. Биирдэ Костя сайын икки күн ойуурга тахсан, кымырдаҕас уйатын аттыгар сыппыт, икки түүннээх күн кымырдаҕастар олохторун манаспыт, сөҕөн кэпсиирэ. Миигин кытта куустуһан олорон халлааны одуулаһара. «Оо, Кси, бу сулустарга сороҕор биһиги курдук дьон бааллара буолуо. Эн биһикки ол дьону хаһан да көрүөхпүт суоҕа. Уонна эн биһикки иннибитигэр бу буор сиргэ хас мөлүйүөн киһи олорон ааспыта буолуой? Эн биһикки кэннибититтэн эмиэ олоруохтара. Ону биһиги көрбөтөхпүт, көрүөхпүт суоҕа. Тыһыынча да сылынан туруордахтарына, эн биһикки бу Сахабыт сирин, бу тапталбытын, бэйэбит олохпутун эрэ билиэхпит дии-дии ыга кууһара, ууруура. 1941 сыллаахха оскуола олбуоругар киэһэ волейбол оонньуу туран сэрии буолбутун билбиппит. Ол киэһэ Костя миэхэ эппитэ: «Ханна эрэ Германияҕа миэхэ аналлаах буулдьа хайыы-үйэҕэ кутуллан сыттаҕа, хаһан ханна көрсүһэбит? Мин советскай сибиниэһи биэс-алта гитлеровецка тоторо бэрсэн баран өллөхпүнэ, дьэ өллүм диэм суох этэ. Сэриигэ саллаат икки өттүттэн өлөр» диэбитин өйдүүбүн. Кыһын аччык сыл күөлгэ муҥхалаабыта, дьоҥҥо бэрсэрэ, бэйэтэ олус дьүдьэйбитэ. 1942 сыллаах сайын сэриигэ барбыта. Икки сыл суруспуппут, 1944 сыллаахха кини сураҕа суох сүппүтэ. 16 сыл ааста. Дьон билиэнтэн эҥин төннөллөр, Костя суох, кэлбэтэ. Оттон мин күүтэбин. Хайдах кини өлүөй? Баар буоллаҕына кэлиэ этэ. Баҕар, ханна эрэ колонияҕа кулут буола сылдьара буолуо. Өлбүтэ дуу? Өлүөн сатаммат. Андаҕайыам да этэ. 16 сыл күүттүм. Тугу эрэ өссө эрэнэбин. Дьиктини, дьикти көрсүһүүнү. Оо, бу аан дойдуга саамай абалаах өлбүт доҕоргун кытта көрсүбэтиҥ. Хаһан ханна да көрсүө суохтааххын. Мин тыыннаах киһибин, тугун кистиэмий, ымсыырабын кэргэннээх, оҕолоох дьахталларга. Өскөтө миэхэ Өскөтө миэхэ тэҥнээх Костя курдук миигин таптыыр киһи көһүннэҕинэ, Хайыам буолла? Соччо кырдьыбыппын дуу, Илюша? Татьяна Сергеевна турда, утуйарга уолдьаста. Спокойной ночи, Илья Васильевич. Жирков тобугар сыҥаах баттанан адаарыйан олорор. Таня дьиэҕэ киирдэ. Хараҥа халлааҥҥа ый киэбирэ сандаарар, ыттар үрэллэр, эмиэ мотуор киһи сүрэҕинии битийэр. Сүрдээх үөһэннэн үрүҥ, кыһыл, күөх уотунан бэйэтин биллэрэн самолет ааста. Жирков сис туттан өрүскэ үрүҥ көмүс хатыҥы көрө киирэ сырытта, булбата, ый ойбут, дьиэҕэ утуйа киирдэ. Сарсыарда эрдэ туран Илья Васильевич били умнуллубат баскыһыанньаҕа сылдьыбыт, муммут тас арыытыгар тигистэ. Сис туттан арыы биэрэгин кэрийдэ. Онтон төннөн доҕоругар Поповка чэйдээбитэ. Киэһэлик почта массыынатынан эмискэ хомунан Илья Жирков Якутскай куоратыгар төнүннэ. Массыына сыҕарыйан истэҕинэ, муннук уулуссаттан Таня Мандарова тахсан далбаатыы хаалбыта. Тоҕо, тоҕо бу кини Илья Жирков акаары баҕайытык толоостук күрээн эрэр? Таня хаалла дии. Кини халлаан өҥө күөх былааччыйалаах, эргэ дьиэ буор уулусса ортотугар ыраас, арылхай, күөх сибэкки буолан турар. Илья Васильевич шофертан мөҕүллэ-мөҕүллэ кузовка атаҕар туран уҥа илиитинэн сапсыйда. Кини быйыл кыһын эбэтэр саас буолбатаҕына эһиил сайын баҕас манна кэлэрин билэрэ. Томтордооххо сынньана, сөтүөлүү. Таня Мандаровалыын колхуоска от оттоһо Ыйдаҥаҕа күһүҥҥү түүн Өлүөнэ өрүс хара баархат ньууругар тэлимнэс үрүҥ көмүс хатыҥы көрө. Үрүҥ көмүс хатыҥ, үрүҥ көмүс хатыҥ. Алаһыайга Күнү быһа хаар түстэ. Киэһэннэн хойуу намыһах былыт чарааһаан, халлаан хараҥа күөх дьэҥкир мындаатыгар хотугу сардаҥа кулбаҕай толбонноро дьиримнэһэ оонньоотулар. Алаһыай киэҥ туундаратын бөһүөнэк хаарын оймоон, биир наарта ыттаах дьон тус арҕаа түһэн иһэллэр. Ыттар күнү быһа хойуу хаары кэһэн, сылайан, аат эрэ харата аалыҥнаһаллар. Бэриэтчит ыт эрэ сэниэлээхтик түспэхтэлиир. Чараас таба саҕынньахтаах, тыс этэрбэстээх, суптугур тугут бэргэһэлээх, хатыҥыр саар тэгил эбэҥки наарта дугатыттан тутуһан, сүүрэн-хааман бадьаралыыр, ыттарын салайан үөгүлүүр: «Кырк-кырк, патфу, патфу, һэй, кырк!» Уһун саҕынньахтаах, курумуулаах, сүүһүгэр кыһыл сулустаах, хороҕор Буденовка бэргэһэлээх, үрдүк бэкигир уҥуохтаах төрөл киһи наартаттан ырааҕынан хаалан аҕылыы-аҕылыы хааман суодайар. Кинилэри тула иитэ-саҕата биллибэт киэҥ нэлэмэн туундара. Тыала суох буолан иһийбит курдук чуумпу. Наартаттан хаалан иһэр киһи тохтоон хаһыытаата: «Куммаа, тохтоо эрэ, күүт!» Сылайан саҥата аанньа тахсыбат, Куммаа истибэтэ. «Куммаа, тохтоо!» диэн сатыы киһи үтүлүктээх илиитинэн уоһун хаххалыы тутта-тутта өссө үөгүлээтэ. Куммаа дьэ истэн, кэннин хайыһан көрдө, тарыырын баттаан ыттарын тохтотто. Ыттар сорохторо умса түһэн, сорохторо хаарга көхсүлэринэн тиэйэн, тылларын салыбыратан дириҥ-дириҥник тыынан сурдурҕаһа сыталлар. Куммаа тарыырын чыҥ хаарга батары анньан наартатын хамсаабат гына иҥнэрэн баран, ыттарыгар кэлэн буочагы, сыбааркалары көннөртөөтө, ыттар аһылыктарын бэрийдэ. Сэниэлээх ыттар туран киниэхэ эккэлээтилэр, ыран быстыбыт ыттар ыйыластылар, кутуруктарынан оонньоотулар. Сатыы киһи ситэн кэллэ. «Хайа куммаа, дьиэ-уот чугаһынан биллибэт дуу? Шок, ачча. Отто бу диэки ханан эрэ иччитэх дьиэ баар диир этилэр, билиэн кэпсиир дьиэҥ. Биһини» диэн куммаа эбэҥкилии хоруйдаан баран наартаҕа кэлэн олорон табах тарта. Туох диириҥ буолла, эбэҥкилии өйдөөбөппүн ээ. Биһини-биһини баар диибин. Оттон ол дьиэҥ ыраах дуо? Шугаш, далбу, илын биэрашта. Бэй доҕор, эмиэ эбэҥкилээн бардыҥ дии, сахалыы эт. Атэбин дии, үш берашта. Дьэ чугаһаабыппыт дии. Далбу-далбу. Уж береште, эн табаарыш Оролосов колынык буулей, ол тугуй куолук буулей диэн. Арыгыта ишэрт, ээ сөп, тиийдэхпинэ иһиэхпит дии-дии Оролосов ыт саҕынньаҕын устан наарта кыыракатыгар өйөнөн иттэнэ сытта, сылайан утуктаан минньигэс-минньигэстик дьааһыйталаата: «Чэ барыахха. Онно мин хоммоппун, абаашы элбэх, Коруоптаах киһи сылдьар, ким да онно хоммот, арай эн коммунууш большевик хонуоҥ дии-дии куммаа хамсатын эмэн соппойдо: «Эйигин да абаашы шиэ, хонуом даҕаны доҕор, ол иччитэх дьиэҕэ туох абааһыта симиллибит үһү, көрүөхпүт. Чэ бэйэҥ көрөөр, оттон мин ташырдьа ыраах хонуом, куттанабын» Ити курдук сынньанан, табах тардан, кэпсэппэхтээн олоро түһэн баран туран аа-дьуо айаннаатылар. Оролосов Халыматтан Индигииргэ, Аллайыахаҕа баран иһэр. Кини Аллараа Халымаҕа милиция начальнигынан үлэлиир. Аллайыахаҕа сулууспатын наадатыгар барар. Кини Алаһыай туундаратыгар абааһылаах, иччитэх дьиэ баарын истэр этэ. Ол дьиэни бэрт өрдөөҕүтэ ааһан иһэр нуучча дьоно экспедициялар туппуттар. Кинилэр барыахтарыттан ыла иччитэх турбут. Ыала суох сиргэ турар буолан ааһан иһэр дьон барыта тохтоон, чэйдээн, хонон ааһар сирэ эбит. Бу кэнники сыл устата ол дьиэҕэ илэ сылдьар абааһы олохсуйбут диэн сурах тарҕанна. Ол киһини түүн утуйа сыттаҕына абааһы оронтон атаҕыттан соһон түһэрбит, бу киһини уоттаах хардаҕаһынан быраҕаттаабыт, оттон сороҕо түүнү быһа ойуун буолан кыыран утуппатах диэн кэпсээн дэлэгэй. Ону таһынан ол дьиэҕэ хоруоп, мас кириэс эмиэ илэ көстөллөр үһү. Онон ити дьиэҕэ ылбычча киһи хоммот буолбут, арай улахан буурҕаҕа баттаппыт дьон киирэн түһэллэр эбит. Ол хонобун диэн өлөрдүү куттанан, атах балай баран өлүтэлии сыһар түбэлтэлэрэ эмиэ баар. Ол иһин Аллараа Халыма ревкомун председателэ кытаатан ити дьиэни көрөн-истэн ааһаар диэн Орулосовка этэн ыыппыта. Бу саҥа былаас атаҕар турар кэмигэр, 1923 сыл кыһына этэ. Кылаас өстөөҕө таҥара абааһы туһунан сымыйа сэһэннэри тарҕатан, хараҥа кэнэн дьон санаатын булкуйар. Онон Орулосов ити дьиэҕэ хонон ааһар санаалаах иһэр. Ыттар биллэ түргэтээтилэр. Хараҥаҕа дьүкээбил уота үс сырдык субурҕа уот быыс буолан тэлимнии-дьилимнии оонньуур. Тэйиччи соҕус кырдал үрдүөр хоруобуйата суох улахан ампаар дьиэ хараарда. Ыттар ыйылыы-ыйылыы хаары кэһэн ойуоккалаан дьиэ диэки дьулустулар. Куммаа хаҥас атаҕынан наартаҕа тобуктаан, дугаттан тутуһан туран, уҥа атаҕынан уонна тарыырынан туормастаан наартаны тохтотон Орулосовы күүттэ. Орулосов эмиэ балачча хаалбыт, суһаллык хааман сырбалдьытар хаарга батыллар. Чугаһаата. Дьэ начальник кэллибит диэн баран куммаа чугас барыйар дьиэ диэки ыйан кэбистэ. Оролосов аҕылыы-аҕылыы утары хааман кэлэн, Буденовкатын устан, көлөһүннээх сүүһүн имэриннэ, үөһэ тыынна, дьиэни одууласта. Бачча улахан дьиэ ыраах соҕуруу дойдуттан бу хаар-муус куйаарга кэлэн мунан тулаахсыйан, уота-күөһэ умуллан, чоҥкуйа тоҥон турар тугун баҕас муодатай, куруһай. Оролосов ыраах дойдутун Таатта үрэҕи, төрөөбүт сайылыгын, кыстык ампаар дьиэтин санаан кэллэ. Бу сэрии уххана тэбэн Оролосов эдэр оҕо бэйэтэ дьадаҥы үлэһит хамначчыт дьон иннигэр охсуһан, комсомол кэккэтигэр киирэн саҥа атаҕар туран эрэр эмиэ кини бэйэтин курдук эдэр советскай былааһы олохтоһо бу ыраах туундараҕа кэлэн сырыттаҕа. Ама бу иччитэх дьиэттэн куттана сылдьыам дуо, кылаас өстөөҕө ыыппыт усках тылыгар эрэнэн. Ол эрээри бу дьиэ уота суох дойдуга үс түөрт хостоох дьиэ улахан да буолан көстөр. Туундара уруккутун курдук лүҥкүр, хараҥа, дьүкээбил уота умулла сыһа-сыһа тымныы күөх өҥүнэн сандаарар. Иһиллээбит курдук уу чумпу, арай ыттар ыйылаһаллар, куммаа сөтөллөр. Балачча өр саҥата суох турдулар. Онтон «Мин шаманна чугас хонуом, оол томтор кэтэҕэр» диэт куммаа наартатын сабыытын сүөрэн барда. Орулосов бэргэһэтин кэттэ, табаах уурунан тарта. Онтон мин дьиэҕэ хоннум. Хата, эн миигин кытта бииргэ хонус, куттаныма, туох да муокастыа суоҕа, абааһы суох. Аччоо, ачча, бэйэҥ кон, абаашы элбэх, сүгүн конноруо суоҕа диэн куммаа буолуммата. Шугас ураша баар, онно конуом, ол томтор кэтэҕэр. Түүннүн ньамаакамыы, шугас Чэ-чэ, бар, сарсыарда булгу кэлээр, мин дьиэҕэ хонуом. Чэ, ыл, утуйар мөһөөкпүн ыһыктаах чымадааммын аҕал дии-дии Орулуосап сыарҕаттан бэнтиэпкэтин ылан санныгар иилиннэ, чымадаанын аһан куммааҕа биир суотка аргыны биэрдэ, утуйар таҥаһын кыбынна. Ити аргыны ис, сарсыарда эрдэ кэлээр. Шоп, дьиэ ошохтоох дииллэр Дьэ шэрэн, абаашы баара буолуо «Куттаама, доҕоор, куттаама» диэн Орулуосап саба саҥарда. «Биһиги большевиктар абааһыны да, таҥараны да итэҕэйбэппит, ити барыта баай албына». Кумма ураһаҕа ааста. Орулуосап дьиэҕэ тиийэн чымадаанын, утуйар таҥаһын, саҕынньаҕын кирилиэскэ хаалларан баран, бүрүөһүнэ суох халкынас ааны аһан дьиэҕэ киирдэ, испиискэ уматта. Түөрт хостоох дьиэ. Аан хоһутары хоско тимир оһох көстөр, орон, остуол эмтэлэрэ тураллар. Уҥа хос түгэҕэр төрдүс хос аһаҕас аана хараарар. Дьиэ иһэ тымныы, эркин куул бүрүөһүннээх, түннүктэр араамалара кырыарбыттар, им-ньим. Орулуосов испиискэ умата-умата бары хоһу кэрийэ хаамта. Оһохтоох хос икки аҥыы тэлэллэн аһыллар хаптаһын аана аһаҕас, муостаҕа хаар тирпит. Түгэх хос икки чараас хаптаһын халҕаннаах аана сабыылаах. Атын хостор бары кураанахтар. Бэл хаар типпэт эбит. Уҥа түгэх хоско эргэ буор кулумтан кырыаран турар. Үөлэһэ бүтэй, маны эмиэ ким бүөлээн кэбиспитэй дии саныы-саныы Орлуосап сабыылаах үөлэһи одууласпахтаата, онтон испиискэтэ умуллан, кыһалҕалаах дьылларбыт кырдьыгынан кыйданна, кыһыыллыыра былаахха кыттыһахтаан иһиэҕиҥ диэн оргууй киҥинэйэн ыллыы-ыллыы аан хоско таҕыста. Эмиэ испиискэ уматан мас сыыһын хомуйда. Ол сылдьан тохтоон иһиллээн көрдөҕүнэ, дьиэ иһэ уу чуумпу. Арай хамсаатаҕына, бэйэтин таҥаһа суугунуур. Сүрэҕэ күүскэ тэбэн битийэр. Аҕыйах мас сыыһын хомуйан, аан хоһу утары хоско муста. Үтүө эдэр ыччаттар үмүөрүһэн сылдьаммыт үлэһиттиир дьоннору үчүгэйгэ тиэрдиэҕиҥ диэн ыллыы-ыллыы тахсан чымадаанын, утуйар таҥаһын эҥин киллэрдэ. Чымадаанын аһан чүмэчи ылан уматынна. Онтон-мантан мас сыыһын хомуйан, кумааҕыннан күөдьүтэн тимир оһоҕун отунна. Таһырдьа тахсан чаанньыгар хаары симэн киллэрэн чэй өрүннэ. Субу-субу иһиллиир да, туох да тыас-уус иһиллибэт. Ол эрээри хараҕа аһаҕас аантан арахпат. Сүрэҕэ бүтэйдии күүскэ тэбэр. Баран ураһаҕа хоммоккобун дии санаата. Онтон «Ээ, бэл, сэлиийэ сылдьыбытым, саһыл сыһыыга өлбөтөҕүм, Пепеляевы эһиспитим. Аны манна кэлэн иччитэх дьиэттэн куттанан бардым дии. Коммунист куттаныа суохтаах. Бу иччитэх дьиэҕэ туох баар буолуон сөбүй?» Оролуосов туран хостору кэрийэ хаамта. Тымныы, чуумпу. Арай уот умайан лачыгырыыр, турба куугунуур, чаанньыкка хаар ууллан сырылыыр. Оролуосов хоһугар төннөн мас сыыһын тобоҕунан уотун күөдьүттэ. Мас көрдүү, хаар киллэрэ таһырдьа таҕыста. Хараҥа халлааҥҥа өлбөркөй сулустар уу түгэҕэр түспүт көмүс манньыаттыы кылбаһаллар. Дьүкээбил уота сырдык күөх, кыһыл өҥүнэн күлүмнүүр, оонньуур. Туундара эмиэ им-ньим. Куммаа ол томтор кэтэҕэр ураһаҕа тиийэн чэй өрөн сэпсэллэн олордоҕо, ыттара сынньаныахтара. Орулуосап баата ыстаанын таһынан чараас саппыйаан кубурааҕа кистээн укта сылдьар бэстилиэтин ылан эргим-ургум көрдө, ыстаанын сиэбигэр угунна. Абааһылара диэн суох эбит буолбат дуо, Ол иһин да иччитэх дьиэҕэ туох кэлиэй дии саныы-саныы Оролуосап дьиэни эргийэ хааман, хаары хаһыйан, мас сыыһын хомуйда, бэргэһэтигэр хаары баһан киллэрэн чаанньыкка кутта. Ол курдук чэй өрүнэн, килиэп сылытынан остуолга олорон сыыйа-баайа аһаата. Дьиэ иһэ уу чумпу, туох да биллибэт. Аһаан бүтэн уотугар мас быраҕан биэрэн баран, түннүк анныгар турар орону оһох аттыгар соһон аҕалан онно утуйардыы оҥоһунна. Бу кэмҥэ сэргэ хоско туох эрэ лүһүгүр гына тыаһаата. Орлосов соһуйан, тутан олорор сыттыгын ыһыктан кэбистэ, сүрэҕэ мөҕүстэ. Тура эккирээн чүмэчин тиҥ хабан ылан, уҥа илиитин бинтиэпкэтин кыбынан хостору өссө биирдэ чинчийэн көрдө. Туох да биллибэт. Ээ, дьиэ анныгар муус дуу, сир дуу дэлби барар быһыылаах дии санаан, уоскуйан, хоһугар төнүннэ. Хоһун аанын сабан, оһоҕор мас сыыһа быраҕан биэрэн баран, чүмэчитин остуолга ууран, саатын оронун уһугар өйөннөрөн, телогрейкатын тимэҕин сүөрэн эрдэҕинэ, анараа хоско туох эрэ лүҥ гына сууллан түстэ, төкүнүйдэ. Орлосов сүрэҕэ бар гына түстэ, саатын хабан ылаат хос түгэҕин диэки икки сааҥҥа ыстанна. Анараа хоско туох эрэ төкүнүйэр, суугунуур. Онтон эмискэ хатан баҕайытык хаһыы дуорайда: «Эһэһэй!» Орлосов куйахата күүрдэ, илиитэ салыбырас буолла, саатын сомуогун туоратан хачыгыраата, киирэр ааны одууласта. Им-ньим Эмискэ аан икки аҥыылыы тэлэллэ түстэ, чүмэчи уота симириҥнээтэ, умулла сыста. Аан хоско туох эрэ хараарар, барыҥныыр, онтон сиргэ тиийэр уһун хара таҥас бүрүөһүннээх хара хоруоп аһаҕас аанынан тыаһа-ууһа суох долгулдьуйан киирэн иһэр эбит. Орулуосов куттанан аан диэки дьулуруйда уҥуоҕа босхо барда да, сымыһаҕын быһа ытыран бабыгырыы түһэн баран дугдуйа-дугдуйа үөгүлээтэ: «Киһи буолларгын сэрэн, ыттым!» Хоруоп аа-дьуо долгулдьуйан тохтоото: «Ха-ха-ха!» диэн киһи куйахата күүрүөх саһыгыраччы күлэ-күлэ ким эрэ хоруоп хаппаҕын өрө сүгэн олордо. Хаппах сиргэ талыгыр гына түстэ. Уһун хара ырбаахылаах, хаар маҥан сэдэх баттахтаах, уҥуох тахсыбыт, куурбут-хаппыт кубаҕай сирэйдээх хатыҥыр оҕонньор хоруоп иһиттэн туран үп-үрүҥүнэн турулуччу көрөн олордо. Оролуосап кылана түстэ, винтовкатын өрө көтөҕөөт, оҕонньору биэстэ субуруччу ытта. Оҕонньор хоруобуттан ойон түстэ, сиргэ атаҕын тыаһа лиһигирээтэ, бадаҕа мас атахтаах дуу, туйахтаах дуу. «Һо-һо-һоох, һэ-һэ-һэй!» диэн иҥиттэн күлэн чачыгыраата, илиитин өрө уунан уҥуох тахсыбыт тарбахтарын саратта, күлүгэ эркиҥҥэ дьиэ үрдүгэр барыҥнаата, чүмэчилээх остуолга биэс ыстаал буулдьаны кутта. Оролуосап итинтэн ордук куттанна. Дьиэ иһэ бүтүннүүтэ «һо-һо-һоох, һэ-һэ-һээх» диэн дуораһыйда. Оролуосап хараҕа хараҥарталаан ылла, сүрэҕэ ойон тахсыах курдук мөҕүстэ, хаана ыгыһынна. Хайдах-хайдах баҕайыный, бу тугуй дии санаата. Саатын сиргэ элитээт, сиэбиттэн бэстилиэтин ойутан таһаарда. Оҕонньор диэки туһулуу тутаат, чыыбыһын тардан кэбистэ, иккитэ ытта. Оҕонньор хатаннык «Ой, что?» диэн үөгүлээн часкыйаат илиитин ууммутунан кэннин диэки чугуруйда, онтон хоруоптан иҥнэн илиитин ууммутунан сиргэ умса баран түстэ, кустуу мөхсө сытта. Оролуосап бабыдьыгырыы түһээт, саатын сулбу тардан ылан оҕонньору саа луоһунан көхсүгэ саайда. Оҕонньор сиһин тартаран чиккэс гынна, тыыллаамахтаата, ынчыктаата, тииһин хабырынна. Хатыҥыр илиитинэн ырбаахытын уолугун хайа тарта, умса түһэн налыс гынна. Оролуосап бэстилиэтин туппутунан аан хоско сүүрэн таҕыста, таһырдьа ыстанан иһэн өй ылан тохтоото, иһиллээн турда. Дьиэ иһэ эмиэ чуумпу, оһох сыыгыныыр, буорах сыта буруо хосторун тунуйан эрэр. Чуумпу. Орлосов сүрэҕэ биллигирэс, чэчэгэйэ кэйэр. Өр иһиллээн турда. Нэһиилэ бэйэтин кыанан арыый уоскуйда, үөһэ тыыммахтаата, бэстилиэтин ииттэ. Атаҕын төбөтүнэн сыбдыйан хааман түһэх хоско киирдэ, иһиллээн турда. Ханнык эрэ күүгүн иһиллэр. Өссө чөрөйөн иһиллээтэ. Аллараа муоста анныгар дьон саҥата иһиллэр. Холумтан аттыгар сыбдыйан кэллэ. Холумтан аллараа кытыытынан уот кылайан көстөр. Төҥкөйөн ол хайаҕаска кулгааҕын тирээтэ. Киһибит биллибэтэ дии, милииссийэ уол түөкүн куттаммата бэрдин. Иккитэ атта, киһибитин сиэтэ быһыылаах, диир саҥаны иһиттэ. Бэйэбит киһибит ытар ини, оҕонньорбут штабс-капитан Раков «Туох эрэ буоллаҕа, тахсыах, сэттэтэ ыттылар Кэбис, доруоп саанан тахсан да диэн бэстилиэппит оҕонньорго быһахпытын ылыах» Орлосов ээ синэ биирдии санаат холумтаны атаҕынан тэптэ. Холумтана сыҕарыс гынна, бадаҕа иэччэхтээх быһыылаах. Иин аана аһылла түстэ, кирилиэс көһүннэ. Бэстилиэтинэн иин иһин туһулаата, күөмэйин муҥунан: «Бэриниҥ ыттар, бандьыыттар, гранаттыам, ытыталаан кэбиһиэм» диэн үөгүлээтэ, нөрүс гынан иин иһин өҥөйөн көрдө. Хойуу хара бытыктаах, мара эргэ таҥастаах икки аҕамсыйбыт киһи табаар дьааһыга остуол аттыгар наараҕа сөһүргэстээн олороллор эбит. Кинилэр Орлосов хаһыытын истээт, өмүрэн, уолуйан, ойон турдулар, наара аннын таластылар. Куммаа ураһатыгар тиийэн, чэй өрөн, аһаан, сынньанан баран, ыттарын аһатаары тахсан иһэн, дьиэ диэкиттэн тоҥ хаары оймоон үс киһи иһэрин көрөн, тохтоон одууласта. Дьүкээбил уота умуллубут, халлаан хараҥа, онно эбии былыттаах. Арай туундара булчутун үөрүйэх хараҕа эрэ бу хараҥаҕа кыраҕытык көрүөн сөп. Куммаа дьону көрөн муодарҕаата, өссө сыныйан одууласта. Бастакы иһэр икки киһи хара бытыктаахтар, кылгас саҕынньахтаахтар. Үһүс киһи чахчы Орлосов. Кини икки инники киһиттэн тэйиччи иһэр. Хаҥас өттүгэр икки сааны кыбыммыт, уҥа илиитигэр эмиэ туох эрэ хараарар. Куммаа куттанан ыттарын диэки көрөн кэбистэ. Ыттар хаары хаһан халаачыктыы эриллэ сыталлар. Наарта үөһэ сытар бэриэтчит ыт дьон иһэрин билэн кулгааҕын чөрөҥөлөтөр, ыйылаамахтыыр, иччитин диэки көрүтэлиир. Ураһаҕа чугаһаан иһэн икки инники киһи тохтоотулар. Орлосов ураһаҕа супту хааман кэллэ. Ыттар бары туран тыыллаҥнастылар, хаарга күөлэһийдилэр, сорохтор үрэн маргыстылар. Орлосов телогрейканнан уонна баата ыстаанынан сулумах этэрбэһинэн сылдьар, туттара-хаптара сыыдамсыйбыт, Саалары ураһа ойоҕоһугар өйөннөрө уурда, илиитигэр тута сылдьар бэстилиэтин хоонньугар угунна: «Дьэ, куммаа, көрөн кэбис, абааһылары аҕаллым» Куммаа кинилэртэн уонча хаамыы сиргэ тохтообут дьон диэки көрө түстэ. Иккиэн үчүгэй кылгас таба саҕынньахтаахтар, курумуулаахтар, чомпой бэргэһэлээхтэр. Ол эрээри бу дойдуга урут биллибэтэх дьон. Абааһыга эмиэ маарыннаабаттар. Чахчы дьон дьонунан. Арай бытыктара эрэ чиэски, бу дойду дьоно уһун бытыктара суох буолаллар. Ыттар ити икки киһини атыҥыраан үрэллэр. Орулуосов аҕалбыт дьонун диэки ыйа-ыйа эттэ: «Ити бандьыыттар иччитэх дьиэ уҥкучаҕын кэҥэтэн онно дьиэлэнэн үс буолан олорбуттар. Биирдэрин Раков офицеры алҕас өлөрдүм. Ыты доппуруостаан баран өлөрүөххэ баар этэ. Онтон бу икки киһи биирдэрэ аатырар киэҥ ыстаан Абый бандьыыта, иккиһэ эмиэ офицер дома Малгин, үһүөн Америкаҕа күрээри оҥостон олороллор эбит. Төһө эмэ матаҕа түүлээҕи хаһааммыттар. Ханнык эрэ Джон Кларк диэн американскай атыыһыт былырыын Халымаҕа кэлэ сылдьан, эһиил сайын кэлэн Алаһыай үрэх төрдүттэн кинилэри тиэйэн барыах буолбут. Ону күүтэ таарыйа ити ыттар манна абааһы буолан дьону куттыы, тыл-өс тарҕата олорбуттар. Кинилэри биһиги суһаллык пролетарскай суукка илдьэн туттарыахтаахпыт. Чэ, онон хонон айгыстымыах, хомунан бара охсуох. Ити курдук Халыма милиционера Оролосов сирдьитэ Куммааны кытта икки адьырҕа күрүөйэх бандьыыты тутан, түүннээх күнү быһа суол сындылҕаннаах айаны айаннаан Индигиир өрүс төрдүнээҕи Яр сэлиэнньэҕэ тиийбиттэрэ. Кэлин Якутскайга революционнай трибунал суут силиэстийэлээн билбитэ маннык буолбут. Халыматтан күрээбит үс үрүҥ бандьыыт нуучча офицердара элбэх кыһыл көмүһү, түүлээҕи, табаары нэһилиэнньэттэн советскай факториялартан, маҕаһыыннартан талаан, уоран, халаан баран гражданскай сэрии кэмигэр көҥүлэ суох ороспуойдуу кэлэр американскай шхуна дьонун күүтэн Америкаҕа, Японияҕа күрээри Алаһыай өрүскэ былыр экспедиция хаалларбыт улахан ампаар дьиэтигэр саһан кыстаабыттар. Кыһыллар кыайбыт халамаларыттан бу Алаһыай өрүс төрдүгэр биир эмэ советскай былаас үлэһитэ, милиционер, ГПУ киһитэ алайыахалаан иһэрин иһиттэхтэринэ, дьиэ боппуолдьатын кэҥэтэн оҥостубут арҕахтарыгар саһар, кэлбит киһини өлөрдүү куттуур, күрэтэр эбиттэр. Хас да боломуочунай ампаар дьиэ хоно сытан, куттанан куотан, үлүйэн өлбүттэр. Абааһылаах дьиэ оһоҕун буруотун чугас талахха бургучуйар гына оҥостон кэбиспиттэр. Консерва ас, бурдук, эт, арыы да күрүөйэх бандьыыттарга дэлэйэ үһү. Отто хоруоптаах оҕонньор штабс-капитан Раков Орлосов ыппыт биэс ыстаал буулдьатын остуолга тамныыра эмиэ быһаарыллыбыта. Кумма Оролосов иччитэх дьиэҕэ кэлиэхтэрин иннинээҕи түүн хоммут ыалларыгар нуучча үрүҥ офицердарын кытта киксиилээх, саспыт саха бандьыыт киһитэ баар үһү. Кини Оролосов бинтиэпкэтин ботуруоннарын буулдьаларын устан, буорахтарын аччатан, кумааҕыннан бүөлээн кэбиспит. Ити Раков ытыһыттан ытыллыбыт буулдьаны тамныыра, куттас хоноһо дьону өлөрдүү куттуура, салыннарара үһү. Итинтэн ыла айан дьоно Алаһыайдааҕы иччитэх ампаар дьиэҕэ үгүстүк хонон, өрөөн ааһаллара да, биир да киһи абааһыны көрбүтэ биллибэт. Кэлин ити дьиэҕэ Русскай Устье колхоһун балыксыттара кэлэн олохсуйбуттара. Тиһэх көрсүһүү Маннык кэпсээни суруйар кытаанах. Күһүн таһырдьа самыыр, киэһэрэн эрэр. Ася саала хоско сибэккилэргэ уу кутар, ардах уутун. Ытыан, санааргыан, сонньуйуон баҕарар даҕаны 16 саастаах кыыска ити арыт табыллыбат. Этэргэ дылы, 40 араас санаа киирэн тахсар. Ийэлээх аҕата суохтар, чуумпу дьиэҕэ эркин чаһыыта чыллырдыыр. Радия оччоҕо ситэ тэнийэ илик кэмэ этэ. Кэпсиир кэммит 1937 сыл. Якутскай куорат. Түгэх хоско Асялаах аймахтара Настаа тыаттан киирэн сытар, улаханнык ыалдьар, өлөрүн билэр. Кэрэ, кыраһыабай дьахтар эбитэ үһү. Билигин кини дьүдьэйбитэ олус, оронтон турбат, бэл кыайан тулуйан олорбот. Настаа эрэйдээх, эдэр сааһыгар өлөөрү сыттаҕа. Кини эрэ маанымсык, ноҥнуллубут, биэс уончалаах тойумсук киһи, оройуоҥҥа туохха эрэ улахан үлэһит, куоракка билсэр дьонноох, туой киэһэ хойутаан кэлэр, ардыгар холуочук буолар. Ася кинини сөбүлээбэт, куукуна хоско ким эрэ ааны аһан киирдэ. Ася аанын уу таһа сылдьан хатаабатаҕыттан куттанна, ийэтэ баара буоллар мөҥүө этэ. Куорат ыала сэрэхтэр. Ася мунааран турда, Таайбытын курдук, кырдьык хаамар букатын билбэт киһитэ киирэн кэллэ. Ол гынан баран бу көбүс-көнөтүк туттубут хара бараан киһи киэҥ эйэҕэс хараҕа, мичээрдээбит сирэйэ Асяны уоскутта. Маннык киһи куһаҕан санаалаах мээнэ көтөн түһүөн сатаммат. Хата, киирбит киһи бэйэтэ кыбыстарга дылы. Хортууһун уһулан тоҥхос гынна, дорообосто уонна турбахтаат, оргууй аҕай бэйэтин хара будьурхай баттаҕын имэриннэ, онтон ыйытта: «Анастасияны, Настааны көрсүөм этэ, хайдаҕый?» «Эн кимҥиний?» диэн Ася киирбит киһини утары одуулаан турда, сымнаата, бэл устуулу сыҕарытта. Киһи аатын эттэ уонна көрдөстө: «Эт, көрсүөхпүн, кэпсэтиэхпин баҕарабын» Ася кэрэ куру туттуннар да, дьулурҕатык түгэх хоско хааман тэлээрэн иһэн, тохтоон турда, аа-дьуо ааны аһан киирэн нурустук эттэ: «Настаа, эйигин көрсөр биир киһи кэллэ, Афоня Петров үһү. Ыҥырабын дуо?» Кыһыл атлас суорҕан анныгар сытар дьахтар эмискэ бүтүннүү дьиһигис гынна, төбөтүн өндөтөн уоттааҕынан анаҕастаахтык көрдө, онтон «Уой» диэт налыйан хаалла. Ася куттанна: «Афоня» диэн Настаа уоһун иһигэр ботугураата, эмиэ өндөйөн иһэн кыаммата, 16-лаах да кыыс тайыгыс сүрэхтээх, Ася ити аат үөрүүнэн этиллибитин, сылаас-сылаас тыынынан ааттаммытын өйдөөн, уйадыйан, мунааран, саҥата суох турда: «Кэбис, кэбис, Ася, эт киниэхэ, утуйа сытар диэ, бардын!» Күүһүн муҥунан ыалдьааччы сибигинэйдэ: «Сэгээр, киирбэтин!» Ася аргыый хааман сукулдьуйан, күүтэн өрүкүйбүт, сирэйэ ис-иһиттэн сырдаабыт, бу чахчы үтүө санаалаах көнө, амарах киһиэхэ икки эрэ тылы эттэ: «Утуйа сытар» уонна дириҥник үөһэ тыынна. Петров бадаҕа барытын өйдөөтө, хортууһун ыксары баттаат кэттэ, ыардах хааман тахса турда. Сарсыныгар күнүс арыый кэҥээбит кэмигэр Настаа Асяны ыҥыран өр кэпсии сыппыта. Афоня таҥас көрүҥүн хайдах туттубутун сураспыта. Афоня Петров Настаа бастаан таптаабыт киһитэ эбит. Ону Настаа ийэтэ мэһэйдээбит. Настаа уруккуттан ыарыһаҕа үһү. Ийэтэ сөбүлээбэт. Афоня ийэлээх балтылаах, кыараҕас дьиэлээх, хамнаһа кыра. Эһиги сатаан олоруоххут суоҕа, эн эмтэниэҥ этэ. Инньэ гынан үптээх, дьиэлээх, кыахтаах киһини ыҥыран аҕалбыт, ити билиҥҥи эрин. Настаа онон Кавказка эмтэнэн кэлбит, улахан куораттары көрбүт. Оҕолонобун диэн өлөн эрэр эбит, оҕоҕо баҕаран. Оттон таптыырым кинини, Афоняны, кинини ыраастык уураабытым, кинини эрэ, диэн Настя хос-хос сибигинэйдэ. Таптаабат киһитигэр эргэ тахсыбыт киһини Ася иһигэр төһө да сөбүлээбэтэр, биири өссө өйдөөбөккө ыйыппыта: «Таптыыр буоллаххына, бээһээ тоҕо үүрдүҥ?» Итиниэхэ бэрт холкутук Настя хоруйдаабыта: «Сэгэриэм, кини миигин эдэрбин, сэнэхпин билэрэ, миигин эдэрбэр таптаабыта. Ол оннук хааллын, манныкпын билбэтин, эдэрбин өйдүү сырыттын» Сымыыт, дьэ сор диэтэҕиҥ, эмискэ хотунум Маня ыалдьан үс күн оронтон тэллэхтэн турбата, аны бу сыттаҕына, сор болдьохтоох диэбиккэ дылы, үһүс күнүгэр иэдэһэ, көтөҕүүлээх килиэптии бэллэччи иһэн таҕыста. Луохтуур кэлэ сырытта, ыт тылын курдук кумааҕыларга рецептэри суруйан бырдаҥалатта, хантас гынан миигин ачыкытын аннынан көрө-көрө санныга таптайда. «Табаарыс, ээ, ыалдьааччы эрэ, эн бу рецептэринэн сэгээр, аптекаттан эмтэ аҕала оҕус. Ээ, убаҕаһын күҥҥэ үстэн уосканан, оттон, ээ, мааһынан иэдэһин сотуоҥ». Ол киэһэ эмтэрэ аҕалбытым, хотунум сирэйин мырчыҥнаттар, уоһун чорбоҥноттор даҕаны эмин кэмигэр иһэр, мааһынан да оҕунуохтанар. Хос иһин эмп кэбэккэ сыта тунуйда. Хара куоскалаахпыт сыттыгы сымнаҕаһы булан күнү быһа утуйан тахсар. Ааттаах атаах харамай, бэл кини эм сытын сирэн, хоргуппуттуу, хомойбуттуу куукуна диэки сукуҥнаата. Күн устата хотуммар дьүөгэлэрэ, үөлээннээхтэрэ сапта тураллар, киэһэ өттүгэр ордук хойдоллор. Бастаан наар уой да уой буолар, онтон дьэ сипсиһии, ботугураһыы, хобугунаһыы саҕаланар. Бараммат сонуннаах дьоннор буоллахтара, дьахталлар барахсаттар. Хайа, аны сүбэһиттэрин оҕото сыттаҕа, тугу-тугу сүбэлээбэтилэр Маняҕа? Биир саамай эрэллээх дьүөгэтэ Манябар сүбэлээтэ: «Манечка, уой, хоһуҥ барыта эм сыта, көр эрэ, мин Огдооччуйа эмээхсиҥҥэ сырыттым, сүбэлээтэ, только билэҕин дуо, бэҕэһээҥҥи эбэтэр бүгүҥҥү сымыыт наада уонна сибиэһэй сүөгэй. Дьэ оччоҕо Ити кэнниттэн өссө тугу эрэ өр кулгааҕар сипсийдэ. Ситинтэн ыла мин сорум саҕаламмыта. Муҥар, луохтуурбут эмэ тута туһалаабатаҕа. Онон миэхэ ол ханнык эрэ улуу эмчит Огдооччуйа үлэҕин булгуччу толоро охсорго сорудах бэриллибитэ. Сүөгэйи баҕас булбутум. Оттон сымыыты Оо, дьэ, санаан кэбиһиҥ, ахсынньы ыйга саха кууруссата сордоох саамай бастыҥа эрэ арай сымыыттыыр ини. Куурусса үксэ бу кэмҥэ ымыттаабат. Быстыам дуо, сарсыныгар үлэлиир сирбэр тиийэн хостон хоһу кэрийдим. Доҕотторбуттан кууруссалаах ыалы, сымыыттаабыт кууруссалаах дьоллоохтору сурастым. Барыларын үлэстим. Бука диэн төһө да харчыны кэрийбэккэ атыылаһан даҕаны, сымыытта булан аҕалыҥ, абырааҥ, күн-ый буолуҥ диэн. Аҕалыахпыт, булуохпут, сураһыахпыт диэн эрэннэрдилэр. Эдьиийбэр телефоннаатым. Куурусаларбыт сымыыттыы иликтэр ээ, аһата сатыыбын, күүтэбин, сымыыттааталлар эрэ ыытан бөҕө буоллаҕа, ол Манечка эрэйдээххэ эһэгэрбэр хайа ама ыалбыттан даҕаны ыйыталаһыам. Күтүөппэр, убайым аахха, кэргэним таайыгар, чугас дьоннорбор барыларыгар муҥ саатар биир соххор сымыыты булуҥ диэн көрдөстүм даҕаны, сорустум даҕаны. Үлэ кэнниттэн дьиэбэр кэлэн сыыһа-халты аһаат, чугас ыалларбыттан сымыыт ыйыталаһа бардым. Кэргэним эрэйдээх иэдэһэ өссө бэргээбит этэ. Элэккэй, элбэх саҥалаах доҕорбор ыалбар Бүөтүргэ сырыттым. Сэттэлээх мэник-тэник чобуо кыыһынаан бүтүн уопсай дьиэ ыалын барытын кэриттэрдэ да, биир даҕаны ыал кууруссата һымыыттыы илик эбит. Аҕыйах саҥалаах тоҥкуруун атаспар Хэмэҥҥэ өҥөйдүм. Кини кэргэнэ аҕылас, суон агааса үөрдэн өлөрө сыста, уоһун быыһынан сыыйан саҥарда: «Мин балтыбар Нинаҕа бара сылдьыҥ, бэҕэһээ биир кууруссалара һымыыттаабыт сурахтааҕа». Нинаҕа тиийдибит, таҥас сууйа турар, ол эрээри уоһа хаан кыһыл кырааскалаах. Ити кыһыл уоһунан кини миигин өлөрөн таһаарда. Па, кууруссам соҕотох ээ, бэҕэһээ сымыыттаан баран бэйэтэ сиэн кэбиспит. Хи-хи, аны һымыыттыа даҕаны, баһаалыста, кэлээриҥ. Ити киэһэ төһө эмэ хойут дьиэбэр мэлийэн тиийдим, ороммун булаат утуйдум. Түүнү быһа түһээн Сымыыты көрдүм. Бүтүн хайа саҕа элбэх сымыыт өрөһөлөммүтүн булан, дьиэбэр, бэргэһэбэр кутан кэлэммин, Маняны үөрдэрбин түһээн таҕыстым. Күнүһүн үлэбэр эрэй диэтэҕиҥ, бары-барыта сымыыт буолан көстөр. Электрическэй лаампа сымыыт, суот туорахтара сүүһүнэн сымыыт кэчигирээбитин курдук, бэл биһиги бухгалтербыт Митрофан Капитонович тараҕай төбөтө эмиэ сымыыты санатар эбээт. Бэл, суруйа олордохпуна О буква, нуул бары сымыыт курдук төгүрүйэллэр. Киэһэлик хас мунньах аайы тоҕо эрэ мэлдьи мин үлэбэр алҕаспын хасыһан миигин критикалаан тахсар, онон мин кыр өстөөхпөр холообут киһим Никитин миэхэ кэлэн миигин кытаанахтык батары көрөн кэбиһээт ботур гынна. Үлэ кэнниттэн биһиэхэ барыахпыт, биир сымыыт баар. Үөрэммин аны били өстүөр ообукваларым, нуулларым да миэхэ алаадьы буолан көстөр, үөрэ-көтө имнэнэр курдук буоллулар. Ол сымыыты сүрэҕим туһунан сиэппэр уган, дьолбуттан сүрэҕим битийэн, үөрүүбүттэн үҥкүүлүөх киһи, илиибин кыатанан аа-дьуо тоҥсуйан дьиэбэр көтөн түстүм, түгэх хоско дьулустум. Көрөбүн, Аһыыр остуолга бүлүүһэҕэ үс сымыс саһара сыталлар. Түгэх хоско кэргэним оронун аттыгар олоппоско бүлүүһэҕэ өссө икки сымыыт кылбаһа сыталлар. Кэргэним оронугар олорор, иэдэһин үрүҥ былаатынан саба бааммыт, кыыһырбыт төгүрүк хараҕынан хатыылаахтык көрбүт. «Бу бачча өргө диэри ханна сиэлэ сырыттыҥ, киһи ыалдьа сытар, Оттон күүлэйдиигин. Хайа саҥарый, туох буолан ньэмиликээн айах буолан турдуҥ? Аҕалбыт сымыыппын туоһу туттан нэһиилэ уоскуттум. Бачча элбэх сымыыты тугу гыныахпыный? Боппуолдьаа түһэр диэн буолла. Соҕотох сымыыт сөп буолар, онно куукунаҕа, миискэҕэ эмиэ кыһымыт баар, барытын түһэр, искэним да тардан эрэр. Соммун, бэргэһэбин устан, оһоххо турар мииннээх иһит диэки ымсыыра көрөөт, силбин быһа ыйыста баран, боппуолдьаа киирдим. Саҥа орҕостон тахсан истэхпинэ атаһым Бүөтүр киирэн кэллэ, күлэн ымаллыбыт. Бу, аҕаллым, түөрт эрэ сымыыт, харчыта наадата суох. Тахсан ылан баһыыбалаан үөрбүт-көппүт курдук туттан атаардым. Кини ааны сабарыгар бурҕаччыйан киирбит тымныы туман остуол анныгар хорҕойон эрдэҕинэ, аан эмиэ тэлэллэ түстэ. Маня биир дьүөгэтэ уончалаах, ол эрээри олус дьоһуннаахтык туттар уолун ыыппыт, суруктаах, таҥас сууга хас да сымыыт. Сотору убайым телефоннаата, икки ымыыты булбут. «Кэлэн ыл» диэн буолла. Бэйэм көрдөһөн баран хайдах аккаастыамый? Анысхан тымныыны, Огдооччуйа эмээхсини эмискэ төлө тардан һымыыттаан барбыт кууруссалары мөҕө-мөҕө куорат анараа уһугар убайбар соһулуннум. Сарсыныгар үлэлиир сирбэр уонча сымыыты аҕалбыттар. Бары үтүөнү оҥорон үөрэллэр. Хайдах хомотуомуй? Бэл, Митрофан Капитонович биир сымыыты киччэһиттэн аҕалбыт. Икки-үс киһи үлэ кэнниттэн дьиэлэригэр ыҥырдылар. Киэһэ дьиэбэр кэлбитим, эмиэ уонча сымыыт остуолга кэчигирэспит. Эдьиийим, күтүөм, хас да билэр дьонум үлэспит сымыыккытын кэлэн ылыҥ диэн телефоннаан сыыйа сыталлар эбит. Бастаан кимтэн төһө сымыыты ылбыппын өйбөр тутан бэлиэтэнэн испитим этэ, кэнникинэн бухгалтериям букатын булкуллан хаалла. Онно эбии кэргэним отой атаҕар турда, иэдэһэ оста. Сымыыкка наадыйар сурахтааххыт, мин биэрэбин, миигиттэн ыл, биһигиттэн ылаар диэччи элбээтэ. Аны аккаастаһар буоллубут. Ол үрдүнэн субу бүгүҥҥүтэ Боппуолдьабыт иһэ барыта кырылас, сымыыт, биир тэһит хомуос топпото. «Били күөх миискэҕэ үүттэ ууллар» диир Маня. «Па, онтубут боппуолдьаҕа ымыыттаах турар. Сирэйбин суунаары хомуос ирдэһэбин. Һэ, онтуҥ ымыыттаах дии. Алаадьылаар ээ» диэн көрдөһөбүн Маняттан. «Этимэ даҕаны, хобордооххо сымыыт. Урут ыал-ыал курдук эт, балык сиирбит, оттон билигин күн тура-тура хоччорхойдук сиикэриктик буспут ыһаарыламмыт сымыыты мотуйан тахсабыт. Оо, сордоох сымыыт! Ол эрээри биһиги дьоммут, доҕотторбут эйэҕэс сүрэхтэрин, үтүө санааларын бэлэҕиттэн тугун да хомойон. Доҕотторуом, хата, эһигиттэн ким эмэ сымыыты таптыыра буолаарай? Кэлиҥ миэхэ сымыытынан баҕас тоту күндүлүөм Биһиги кыргыттар: «Маайаа, утуйумаарыый, сөп дуо? Үчүгэй да киэһэ. Уонна бу окко утуйарбын таптыыр даҕаны буоллаҕым. Сыта кэрэтиэн, дырылаан түһэн бирээмэ Кармен одеколон кэриэтэ. Чэ, хата кэпсэтиэх. Маайаа, ити этэллэр ээ, кыыс санаата уол, кавалер, үҥкүү көр диэн. Хата буолумуна, сорох баҕас уолу санаабат. Эн биһикки бу баарбыт дии. Икки кыыс, уол таптал туһунан кэпсэтэн сипсиһэн эрэбит дуо? Холоон ини Хата мин истэҕин дуо, Маайаа, бу сытан даҕаны сибиинньэлэрим эрэйдээхтэри санаан тахсабын. Муускам бүгүн аанньа аһаабата. Ветеринар аҕала сырыттым. Истэҕин дуо, Маайаа? Мин сибиинньэлэрим биллэ улааттылар ээ. Сарсын көрөөр эрэ уонна мыс курдук эмистэр. Биригэдьиир хайгыыр. Эһиил өссө элбэх сибиинньэни тутуо үһүбүт. Итинтилэриҥ барыстаах баҕайылар ээ, үбү киллэрбэхтиирбит буолуо. Эн миигин кууһума эрэ, Маайаа, итиитэ бэрт, илиигин ыл. Маайаа, мин урут эһигини ордургуу саныыр этим. Эчи, истиэххэ да үчүгэйэ бэрт дайаарка. Эбэтэр сахалыы даҕаны бэрт буолбат дуо, ыанньыксыт. Ырыаһыт диэбит кэриэтэ. Оттон мин бэйэм үлэбиттэн бастаан саатар даҕаны этим: «Хотуой, ханна тугу үлэлиигин колхозкар?» дииллэр. Мин «Ээ, сүөһүгэ үлэлиибин» диир этим. Сибиинньэ көрөбүн диэхпин кыбыстарым. Билигин, хата, кыбыстыа суохпун. Ыйыталлар: «Хатыай, ханна үлэлиигин бу?» «Сибинээркэбин, туох баарый?» диибин. Хата, ыраас үлэ, сибиинньэҥ эмиэ тыыннаах дууһа буоллаҕа. Субу харахпар бааллар дааскам, мааскам, муускам, киһи син убанан хаалар эбит ээ. Истэҕин дуо, Маайаа? Музыка дии, радио уурайбыта ыраатта. Истэҕин дуо? Ээ, байаан эбит. Ити Кириискэ, Мотятын атааран эрдэҕэ. Маайаа, мин эйиэхэ ылы-чып кистэлэҥинэн этиим эрэ. Мотя аах кистэлэҥинэн сыбаайбаҕа тэринэллэр үһү. Ити хайдаҕый ээ? Кириискэ кэлтэ ыйын туола илик. Мотя билсибитэ сүүрбэччэ хонно уонна хайыы-үйэ кэргэннии буолаары тииһэллэр. Мин Мотя оннугар буолларбын сөбүлэһиэм суоҕа этэ. Дөбөҥө бэрт. Эн сыҕарыйа түс эрэ, чэ сөп. Ити Мотя урут эрдэ утуйара уулаах баҕайы кыыс. Билигин ити Кириискэлиин түүн ортооҥҥо тиийэ хаамсар. Мин байааны таптыыбын даҕаны, нарын баҕайы музыка. Маайаа, эн, эн уоллааххын дуо? Акаарычаан даа? Ол уолуҥ аата дуо? Ээ, мин дуо? Чэ баҕар акаарычаан буолуум. Бу киэһэ мин мэник тэбэнэт тыллаахпын. Байаан ах барда. Дьэ билигин уураһан, сыллаһан арахсан эрдэхтэрэ. Маайаа, эн кимиэхэ да этимээр, сөп дуо, чандаҕай? Сөп итэҕэйэбин. Мин эйиэхэ кистэлэҥи да кистэлэҥи кэпсиэм, эйиэхэ эрэ этэбин. Уой, кэбис, этиэм суоҕа. Көр эрэ, чэ кэл, сыҕарыйа түс, кулгааххар сибигинэйиэм. Маайа, миэхэ шофер Костя үнүр сурук биэртэ. Ити ол иһин мааҕын кулуупка мин аттыбар олоро сатыыр. Мин хайыыбын ээ, Маайа, эппиэттиибин дуо? Костя үчүгэй уол. Урут бииргэ үөрэммиппит, оччоттон кини миэхэ бэрт буолар. Мин дуо? Мин билбэппин ээ, ити бэскитэ сүүһүгэр саба түһэр, оччоҕо күлүгээн көрүҥнэнэр. Уонна кини бензин сыттаах. Мин бензин сытын таптыыбын ээ, муокас баҕайы. Эн итини кинимиэхэ да этимэ. Отуо кыыһырсыахпыт. Мин баҕар Костяҕа суруйуом, баҕар суох. Үнүр окко сылдьан били улахан этиҥнээх ардахха Сэмэнчик миэхэ иҥээҥнэһэн биэрдэ. Мин кинини сөбүлээбэппин, мэлдьи эҕэлээх, элэктээх. Маай, утуйдуҥ дуо? Чэ, мин кэпсээтим дии. Эн эмиэ кистээбэккэ этиий. Ама кимиэхэ эмэ санаан иҥмэт буоллаҕай, мэлдьэһимэ. Оччоҕо хата мин этиэм. Мин билэбин эйиэнин. Этэбин дуо? Туох диигин? Ээ, уолаттар тустарынан кэпсэтиэ суох буолтуҥ диигин дуу? Тыый, туох буолуой? Манна ким да суох, иккиэйэх бэйэбит сипсистэхпит дии. Уолаттар тустарынан кэпсэтэр тоҕо сатамматый? Баҕар, мин сөбүлэтиэхпин баҕарарым буолуо. Маайаа, эн күлүмэ. Мин сибиинньэлэрбин да кырдьык саныыбын. Тоҕо күлэҕин? Хата эт, кини эйиэхэ суруйар дуо? Мин син биир билэбин, кистээхтээмэ. Кыыс кыыстан кистэһиэ суохтаах. Уолаттар барахсаттар тустарынан кэпсэтиэххэ эбээт. Биһиги кыргыттар абытай дьон буоллахпыт. Маайаа, утуйума. Тугу да көрбөтөххүт Ниночка, с приездом, кэл, кууһуом Милочка, целую, москвичка моя. Дорообо, Ася, эн букатын сахалыы саҥарбат буолбуккун дуу, дьоллоох Дьокуускай кыыһа? Күлүмэ, Нинок, чэ кэпсээ, какие то есть туох сонун? Түргэнник, скорее, туга тыыластыҥ көрдөр, несносный, ой, үчүгэй да брошь, аны маннык моднай дуо? Ээ, ким билэр, мин дьэ Кремльгэ сырыттым, Мавзолейга, Третьяковкаҕа, выставкаҕа, Большой театрга, кинопанорамаҕа хас да күн кэпсиэххэ сөп. Нинчик, билигин Москваҕа ханнык юбканы кэтэллэрий? Манан алларааннан вырезтааҕы дуо? Оттон сэлээппэ фасон эмиэ уларыйбыт дииллэр. Такие вот носят, да? Ну, манныгы, арааһы кэтэллэр Москваҕа, Ася, 8 мөлүйүөн киһи. Онтон бэйэҕэр нейлон, перлон тугу эмэ ыллыҥ дуо? Нинус, өстүбэһи, французскай мода выставката буолбут этэ. Ты была, конечно? Суох, истибитим, ханнык эрэ Париж фабриканы дом модели көрдөрбүт этэ, бэйэтин фасоннарын. Нинок, онтон чулку саамай моднайа ханныгый? Чернопятка в область преданий, да? Эбэтэр бары олохчуккута суох сылдьаллар дуу? Оннук этэллэр ээ. Вот беда! Чулку оҥорор фабрикалар дьэ эстииһилэр. Хи-хи! Ася, чуккуну да ол дьон атаҕын да бу эбит ээ диэн өйдөөн көрбөтөҕүм. Биири этэбин, бары Москваҕа бастарыттан тахтарар диэри олус үчүгэйдик таҥналлар, уулусса икки өттө сибэккилээх хонуу кэриэтэ. Хорошо, үчүгэй, Нина эт эрэ, только оргууй истиэхтэрэ. Санныларын төһө аһар эбиттэрий? Декольте хайдаҕый в моде? Киинэҕэ көрдөххө сорохтор олус арыналлар. А как там смотрят? Ону эмиэ соччойдоон көрбөтөҕүм. Москваҕа бырааһынньыкка курдук барыта көрөргө кэрэ, күндү. Чэ кэбис, Нина, аан дойду бары учительницаларын кэриэтэ эн мэлдьи скучнайгын, математичка. Миигин маникюрша күүтэр барсаҕын дуо? Уочарата суох, билэҕин дуо, чудачка, ЗИС, ол аата знакомство и связи. Ити тиһэх анекдот. Мин эх, лечу, Нинус, Нинус, Москваҕа сылдьыбыккын да, тугу да көрбөтөххүн. Чэ, пока, милочка. Сэлээппэ. Быйыл сайын куоракка киирэ сылдьан көрбүтүм, дьоммут туран бары сэлээппэлэнэн хаалбыттар. Мин эргэс киэпкэлээх эрэйдээх, ити соломо сэлээппэлээх дьону ордугурҕуу санаан сырыттым. Ити кэлин тарҕаммыт соломо сэлээппэлэр сорохторо буспут арыылыы саһаран, сорохторо туостуу кылбаан эчи киһи эрэ ымсыырыах курдуктара. Биирдэ маҕаһыыҥҥа дьол хараҕа суох итинник сэлээппэ атыыланарыгар түбэһэ түстүм. Өр үтүрүһэн үчүгэй бэйэлээх саарха сэлээппэҕэ тигистим. Киэпкэбин сиэппэр угуннум, сонно маҕаһыыҥҥа сиэркилэ иннигэр сэлээппэбин кэтэн баран көрүннүм. Арыый кэҥэс да буоллар син аҕай. Аны уулуссаҕа сэлээппэлээх дьону ортотунан бэйэм эмиэ сэлээппэлээх киһи быһыытынан дуомсуйа соҕус аа-дьуо хаамтым. Түспүт ыалым сэлээппэбин бэркэ хайҕаатылар. Сарсыныгар биир киоскаҕа бөппүрүөскэ ылаары тиийбиппэр быһа биэрдилэр. Көр, ити сэлээппэлээх диэн быһа биэрдилэр, диэн биир эмээхсин миигин хайҕаабыт дуу, хомуруйбутун дуу өйдөөбөккө хаалбытым. Дьэ ити курдук бастаан саҥа үчүгэй бэргэһэлэнэн үөрэ-көтө сылдьаамахтаатым, онтон атын буолан барда. Мин өрүс уҥуор Майа нэһилиэнньэтин аттыгар олоробун, онон уу трамвайынан өрүһү туораары билиэт ылаары уочаракка үтүрүстүм. Хаассаҕа тиийбиппэр ким эрэ иннибэр түһэн билиэт ылла, онуоха кэннибэр хаһыытастылар: «Эй, сэлээппэ, уочарата суох тоҕо киллэрэҕин? Чэ, чахчы сэлээппэ, чэ, сэлээппэ, ылбахтаа түргэнник!» Трамвайга киирбитим, ханыыларым сэлээппэлээхтэр палубаҕа күн уотугар олороллор эбит. Мин миэстэ көрдөөн олоотоон иһэн ким эрэ атаҕын үктээтим. Онтум тырымнас эдэр дьахтар эбит, чаҕаара түстэ. «Дьону үтүктэн эмиэ сэлээппэлээх ээ, оттон култуурабыт дуома ханнаный?» Трамвай тумсун диэки баран олордум. Улуу Өлүөнэни туораан сыйгытан иһэбит. Палубаҕа алларааттан оҕолоох мааны дьахтар таҕыста. Хара саҥа мотуруоскалаах моттоҕор уолугар аны бара миигин ыйа-ыйа «Бобик, ол сэлээппэлээх дьээдьэ аттыгар баран олор, мин сотору тахсыам» диэтэ. Бүтүн бэйэбиттэн дьон туой сэлээппэбин эрэ таба көрөллөрүттэн кыһыйа саныыбын да хайыамый. Таһаҕас таһар массыына үрдүгэр уонча буолан туран эрэн майалаан куһуйутан истибит. Арай мин сэлээппэм ыраах тэлээрэн түстэ, күлсүү-үөрүү бөҕө буолла. Массыынаны тохтоттулар, түһэн сэлээппэбин аҕаллым. Мин онтон уҥа илиибинэн тутуһабын хаҥас илиим сэлээппэбэр. Онон тобукпун да быһа түстүм, сэҥэбин да быһа бааһыртым. Хата сэлээппэм барахсан харыстыахпынан харыстаатым. Ол иһэн утары иһэр массыына билэр кыыһым сирэйэ мичис гынан ылла. Эргиллэн эрэрим баара, сэлээппэм эмиэ ыраах кулахачыйа турда. Сорох күллэ, сорох сэмэлээтэ. Бары ыгылытаннар сүүрүнэн сырыт! Сэлээппэбин үһүс мүччү тутуубар маргыһа түстүлэр. Хайдах кыайтарбатах сэлээппэний, соруйан гынар быһыылаах, сэлэппиин. Ити сэлээппэттэн сылтаан сүгүн айанныахпыт суох. Өссө да элбэҕи саҥарбахтаатылар, суоппар суолга хаалларыах буолан саанна, мин диэки хатыылаах баҕайытык көрүтэлээтилэр. Пахай мантыҥ от эбит дии, ол иһин даҕаны Аныгы ыччат туох аанньа таҥастаныы сыгынньах кэриэтэ сырбаҥнаһаллар, бэл кыргыттардыын биир дьахтар мөҕүттэн барда. Бөһүөлэккэ сарсыннар миигин сонурҕаатылар. Көр Көстөкүүн куораттан сэлээппэлэнэн иһин күннээн тахсыбыт. Сэлээппэ эйиэхэ олус барар эбит ээ, Куоста. Ким бэлэхтээтэ бу Соломону, Көстөкүүн? Онтон эмиэ атын буолан барда. Биһиги бииргэ тэлгэһэҕэ биир дьиэҕэ икки Көстөкүүммүт, иккиэн сылгыһыппыт. Урут син араспаанньабытынан араараллара. Ол аны уларыйда. Сарсыарда олбуор ааныгар ким эрэ «Көстөкүүн баар дуо?» сураһар. «Ханнык Көстөкүүнү этэҕин?» диир оонньуу сылдьар кыыс оҕо. «Ээ, оттон сэлээппэлээҕи ыҥыр» Кэнникинэн улам өссө быһаччы ыытар буоллулар: «Сэлээппэлээх Көстөкүүн баар дуо?» Айаҕалыы сатаан баран билигин бэйэм даҕаны холобур телефонунан маннык кэпсэтэбин: «Ким саҥарар?» дииллэр. «Көстөкүүммүн» диибин. «Ханнык Көстөкүүҥҥүнүй?» «Ээ, оттон доҕор, сэлээппэ Көстөкүүн саҥарабын» диэтим да, ким даҕаны миигин эндэппэт. Бэл биирдэ оройуон хаһыатын бэдигэ миигин Сэлэппиин Көстөкүүн диэн суруйан киирбитин билэр дьон тутуспут этилэр. Отто ол сэлээппэм сордоох мэлийбитэ өр буолла. Бэйэм да кэлин соччо харыстаабат этим, эмиэ ходуһаҕа окко тоҕо кэтэн киирбитим буолла. Биирдэ күнүскү хомурҕаҥҥа нарын наҕыркаан бэйэлээх хатын күлүгэр тараллан сытан нухарыйан ыллым. Арай туох эрэ тарк-тырк гынар тыаһын истэн, уһуктан олоро түһэн көрбүтүм, икки оҕус били сэлээппэм сордоо икки өттүнэн ытыран баран тардыалаһа тураллар эбит. Үөгүлээбитинэн ойон турдум, оҕустарым икки аҥыы ыстаннылар, сэлээппэбин үллэстэн бардахтара ол. Онтон ыла сэлээппэм суох. Ол да буоллар колхозка тиэхэлээх дьон син биир «Сэлээппэ Көстөкүүн» диэн ааттыыллар. Ити хайдаҕый ээ, атастарыам? Хата ситэри саҥа сэлээппэ атыылаһыам ээ, сэлээппэ Көстөкүүн буолан баран хайдах сэлээппэтэ суох сылдьыамый? Оннук буолбат дуо? Ахтылҕан Хомпоруун хотой өлөр кэмэ кэллэҕинэ халлааҥҥа үөһэ-үөһэ көтөн тахсан баран, кынатын кумунан таастыы сиргэ куугунаан түһэн өлөр дииллэр. Эһэ кырыйдаҕына хайа хаспаҕын эбэтэр ханнык эрэ дириҥ иини булан онно буомтуйан өлөр үһү. Былыргы хотугу дьон олус бүдүгүрэ кырыйдахтарына, икки-үс күннээх аһылыктарын ылан, иччитэх тордоххо биитэр ураһаҕа уота суох өлө хаалаллара үһү. Үйэ-саас туундараҕа олохтоох, манна сааһын бараан эрэр кырдьаҕас киһиэхэ күннэтэ итинник кэдирги, хомолтолоох санаалар киирэн тахсаллар. Өлүөҥ ыраах, өлүөххүн баҕарбаккын да, өлөр туһунан саныыгын. Кини ыраах көҕөрүмтүйэр мыраан буолан көстүбэт, субу чугас дьиэ ааныгар кэлбит курдук, сотору киириэх курдук, кэпсээҥҥэ номоххо киирбит симиэт аанньала. Чэ киирдин даҕаны, уһун, хоп курдук олох олорулунна, сылайыы, буомуруу буолан барда. Ситэри сынньаммыт даҕаны син. Өлүү диэн хас киһи барытын ыйааҕа, оҥоһуута буоллаҕа дии. Сэмэн Дудкин оҕонньор балаҕаныгар соҕотох олорор. Арай алта ыттаах. Совхоз тэриллибитэ, кинини биэнсийэҕэ таһаарбыттара, ыттарын аһылыгын бэрсэллэр, онон кырдьаҕас кыһалҕаны билбэт. Арай икки оҕолооҕо иитиэх, харыйыах оннугар ыраах быралыйа сылдьаллар. Хата бэйэтиттэн харчы, балык, кус-хаас, кэһии көрдөөн соһуталлар. Уола ханна эрэ Уус Алдан диэн дойду тыатыгар учууталлыыр, кыыһа элбэх оҕолоох, Эдьигээҥҥэ кэргэннэнэн олортор аатта. Сэмэн оҕонньор икки эмээхсинин көмпүтэ, 75 хаарыгар олорорго холонор. Таҥара дьиэтэ умайан, манна ким төһө баҕарар сааһа ааҕынар. Сэмэн соҕотоҕун уонча сыл олорбута: кырсалыыра, балыктыыра, кыыл табалыыра. Онтон биирдэ билбитэ, көхсө дьарҕаран ыалдьар, тобугун арамачыыс диэн ыарыы көмүллүүр, өр хаамтарбат, мутук курдук кытаанах илиилэрэ салҕалас буолтар, түөһүн хаҥас өттүгэр сүрэҕэ тиргэҕэ иҥнибит кустуу тохтуу сыһа-сыһа ыарыылаахтык мөхсөр, нүөлүйэр. Кырдьар саас кэллэҕэ ити. Сэмэн оҕонньор кэлин муҥутаан илим баайара таҥара. Арыт күнү-күннээн ыарытыйан, тумуулаан сытан тахсара. Соҕотоҕун олорорун сөбүлээминэ кэргэннээх эдэр булчуту дьукаах ылбыта. Син биир тэһийбэт этэ. Бултуур кыаҕа суох, алта ыттаах наартанан чугастааҕы ылаайдаттан сүүс эрэйинэн устар маһы тиэйэн кэлэрэ. Илимнээн муҥнанар да анньыытын туппутунан биир эмэ күн мууска умса түһэн, килэҥҥэ быраҕыллыбыт балыктыы өлөн хаалыах курдук. Бу кэмҥэ икки оҕолоох уола Уус Алдаҥҥа олус дьаныйан ыҥырда. Оҕонньор тулуйбата, сиэннэрин ньилбэгэр олордо, кинилэргэ хотугу киһи кылгас дьикти кэпсээннэрин, үһүйээннэрин сэһэргии, сынньана, баҕар, онно сымнаҕастык өлөн уолунан хараллар эрэллээх. Кыра балык, икки эмис хоҥор хаас, таба тыла кэһиилээх билиҥҥи үйэ түргэн миҥэтинэн самолетунан биир комсомол уоллуун аргыстаһан ньиргийэр Якутскай куоракка тиийдэ. Онтон уола көрсөн Уус Алдаҥҥа таһаарда. Икки сыл биллибэккэ ааста. Үһүс сылыгар оҕонньор тэһийбэтэ. Түүлүгэр күнүс илэ санаатыгар да, көҥүл көтөрдөөх, байым балыктаах, кынаттаах курдук тамайар кыыл табалаах, кылааннаах кырсалаах, саһыллаах, араас сиэгэннээх, бөрөлөөх, бэл, үрүҥ эһэлээх, ахсаана суох чаҥырҕас кутуйахтаах, баай-дуол, ыраас, ылбаҕай бэйэкэлээх, эйэҕэс эйгэлээх туундара дойдута барахсан ыҥырар курдук. Манна Уус Алдаҥҥа халлааны үрдүк мастаах ойуурдар хаххалаан тураллар. Манна үтүө үрүҥ балык ас суох. Таба сыалаах, сымнаҕас этэ кэлиэ дуу? Билбиттэрэ эрэ килиэп, кытаанах ынах этэ, тыһыынча уҥуохтаах кып-кыракый собо, Бэл, эһэ кымырдаҕастаабытыгар дылы, күстэххэ, мундуга тиийэ аһылыктаахтар. Сэмэн оҕонньор астына аһаабат. Саамай сүрэҕин аалара туундара ахтылҕана. Бу санаатахха, хото эбит, үрдүк халлаан. Киһи хараҕа ылбат киэҥэ, эйгэтэ, сүөгэй ыраас салгын, үүт маҥан хаар, булт, балык, чуумпу олох. Сэмэн оҕонньор онно кимтэн да тутулуга суоҕа, бэйэтэ бэйэтигэр тойоно. Оҕонньор сиэннэрин таптыыр, ньилбэгэр олордор. Будьурхай баттахтаах төбөлөрүн имэрийэр уонна ол олорон ыраах сири туундаратын ахтар, саныыр. Мэктиэтигэр аанньа аһаабат, сүгүн утуйбат буолла. Түүн орто ойон туран таһырдьа тахсар, куугунуур ойууру хантайан одуулаһар. Кырдьаҕас тииттэр кыычыгырыылларын истэр уонна сүрэҕэ туундараҕа дьулуһан нүөлүйэр, санаата тырыттар, хараастар. Аҕата дьүдьэйбитин, дойдутун олус ахтарын биллэр даҕаны, уола кинини ончу хоту ыытыан баҕарбат этэ. Ол эрээри оҕонньор күнүн-түүнүн дьүдьэйэн, уостан, аһаабат буолан иһэрин көрө сатаан, тулуйбахтаан баран хайыаҕай, аҕатын хоту дойдутугар атаарар күнэ үүммүтэ. Сиэннэрэ эһэлэрин буутуттан кууһан туран хаал дии сатаабыттара. Кийиитэ даҕаны көрдөспүтэ, ааттаспыта. Сэмэн оҕонньор туундаратыгар хоту төннөрүн истээт, ончу уларыйан хаалбыта. Сирэйдиин-харахтыын сырдаабыта, хаамардыын сыыдамсыйбыта, күл дээ күл, кэпсээ да кэпсээ, дойдутун хайҕаа да хайҕаа, уолун аахха махтан да махтан буолара. Саас муус устарга эмиэ көтөр аалынан туундаратааҕы балаҕаныгар төннүбүтэ. Сэмэн оҕонньор самолеттан түһээт, тута катерга түбэһэн, балаҕана турар үрдүк биэрэгэр тиийбит. Чымадаанын аллараа уу кытыытыгар хаалларан баран, сүр сылбырҕатык хара сыыры дабайан, балаҕанын тэлгэһэтигэр үктэммит. Онтон икки илиитин даллапытынан түһээн көрөр, илэ ахтар, мэлискэх нэлэмэн туундаратыгар утары хаампыт. Киһи куйахата күүрүөх дьоллоохтук лоҥкуначчы күлбүт, умса баран түспүт, сииктээх нэктэ буолбут кырыһы икки илиитинэн кымаахтаабыт, иккитэ хаста уһуутаан дириҥник тыыммыт уонна өлөн хаалбыт. Уола кэлэн кинини ийэтин аттыгар өрүс тумулугар көмпүтэ. Уол туундараны эмиэ аҕыннар, Таптаатар да Уус Алдана, үлэтэ, таптала, оҕолоро кинини билигин ордук долгуталлара. Онтон Сэмэн оҕонньор умсулҕаннаах туундаратыгар хотугу Хабараан өрүс үөһэ утуйа сытар. Кини буорун үрдүнэн хотугу хоһуун тыал туундараны хайҕаан күн-түүн куугунуур, сыбыытыыр.